Namun ya tanapolo de managaga de na lulusu ya. Ike na tanray de na de na lulusu ya. Ya ko de sinang kanalo masigi ay de na lulusu ito. De. Apa ang katotaw de sila kula ko je kula ramalangi. Si san na pa ja ramalang de na nauba. De na lulusu ito. Ya. Sino na masabing kadere? Justru masyarakat nang iradotong linuan dasarsa. Makanya dena pajan nauji kipong Allah Subhanahu wa taala untuk melalui andasar sangi. Walanya sih dicontoh. Ilalana kurang narampengan kipong Allah Subhanahu wa taala surat Al-Ankabut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu ayutraku ayakulu amanna wa hum la yuftanun. Beri masan nele mutilau masafari tulilau mak berjama ya tama ko petugas sara panitia pembangunan ko imang kaluraha ko ya nade uji ko. Nauji kipong Allah Subhanahu wa taala matar. Maka nauji ki walaqad fatanna alladziina min qablikum. Pada Tuhan naujina atan nang kairo untuk misangi. Niga je ulawap. Niga ulawangi chano. Niga mata patungatungan. Niga pursi matapa desi matapa kurasi ya walaqad fatanna alladziina min fala ya'lamanna Allahu alladziina sadaku wala ya'lamanna al-kazibin. Niga matuga risesena agamana pung Allah Subhanahu wa taala ya koyaro la bae paitan untuk mitai matu mangoloye ya simpan di manajer tanah lepar acara ya tu makara dena na metta kusiujenge ya wal asiru huwa yaumul adha ya nigi tau dapi alla para karoba wal asiru wal yaumul mangkaraba kurbanan nasaba angka napasile nerangi pakasiwe karo nasisei makada sunna miare gawaji nasaba perintah agama pabi awali kurratin ilolong sian dasar sangka tapi mamulanna darana korobana ya dampengan ni dosana bainena kong kabainena kuriga bainena dega bainena tidak si kanja napa oku itu mon resi sepak makadaiya kong kapaka siwat tolina jama nabitta rokong yetu denwa di makadaki sunna paralu tananta upanna nang kapaka siwang napamulai na jama nabitta dena nang kana paja jama ina mate itu si dipakasuyang batola da wasil termasuk karoba. Jadi itu nabi tasipon nang imak karoba dena nang kana tatang imak karoba la tu mati. Ya. Tapi de ya ko tahu meki de naulai pajanang ide naulai. Ya. Ya. Wal asiru huwa yaumul adha ya. Mawajada sa'atan nigi dapir watfir pamayudahi walayudahi nadena karoba situngat-tungan na angka wadina dapirang tapi dena karoba falaya karabanna musallana molawe masigi repe masigi aja tuna bayangkan ni batina nabi tetakangkang itu karoba mau repe masigi aja tuna magai tahu na pundri agamana pong Allah Subhanahu wa taala nalakai pong Allah taala
2 juta na yariona pong Allah Ta'ala. Bayangkan ni sitaw. O kumana ni nauji ki pong Allah Ta'ala. Mulega malabo na waramparamu untuk lolongan ni. Riona pong Allah Ta'ala. Macano ko matana. Papedalik na weringi pong Allah Ta'ala. Macano ko matana. Makanya ilalan na tuwa kurangin na ramping. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alin. Pada de mulolongan de cena akhirat. Kude mollabo-labongi saisanna waramparamu upah kedalekio tapi liwa batemu pujibi. Itu ilalan kurang itu. Lantanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa ma tunfiqu min syai'in fa innallaha bihi alin. Pura demu lolongangi decem mokataye nakademo labo-labongi saisanna waramparamu kami namu puji. Aga kami nangi puji dui. Makanya kuni paya labo-labo. Onroladan na natakangkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karobai pak. Ia tu watunna mah karoba pascapuran. Ya, haji pascapuran na karoba. Malai si di Bembala. Ya. Inapa nagere. Haza anni wa min ahliha ipun angkani pakasiweh karobakwe si bawah keluarga. Jadi itu Nabi tas si ponang itu makaroba dena kana karoba bainena. Tu dia lena mi. Jadi di makun reye makanja tu ku makaroba ki dengan syarat 2 pah makaroba to pala keta ya tapi aku dena karoba la keta na tapataman sa macumuki. Aja takado-kado makan hai iko atiyolo tiri ko manamelo iya si denah par. So makaraya ya hadis iya dampangan ni dosana tau makaroba iya dampangan tu dosana bainena. Jadi merejing gili makaraya dampangan ni dosana sebab bainena makaroba ya dampangan tu dosana lakanya maka meki mita ki contoh boleh rina makadayro na bitabe siponang i makaroba tolialena mi makaroba na pacoba inena o min ahliha. Kanang iyaro na bitade nang kana de cerialena tabayangkan onrodena na mero patattangi karoba umana malamo pisi di Bembala. Ya. Inapa nagere inapa makada wa amman li ayudahi min ummati puang ayana karobana umatku ia de na mampu pasilenerang pakasih karobai. Jadi ini itu tungkap atau karobang de na mampu pura itu birol na pas nah karoban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi ya kong kadi tanah pemakara pura moje nah kana pascu nah karoban Nabi tai de musita de nakar. Sini nama sabi yang keder jadi tadi makaraka kanjana Nabi. Iya ini kanjana ya dampengan ni ya dampengeti baineta ya dampengeti anak ta insyaallah. Ya. Oh iya Nabi tahu mana na perhatikan sari kemangi ya dampengin sebab Allah balabo. Iya ini baine ibu upah. Jadi kongkaran itu dia nak karo bayi tahu dia neneng baine ini itu. Makanya ya sini nama sabi kada jadi wa amal dia yudahi min ummati pura kitu nak karobana pacur Nabi pura kitu na patuju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakasiwe karoba risesera tungka tau dena nasagena makaroba. Makanya utakangkang paringarangki pema ia pakasiwe ngipa tanya ia kumutaman ni ilalan na golongan na tarratu tepat na bertakwa dia na tu na malah desi semakada sunna mije iye ako mije iya pokona upan na to dinajamay na wita tajamay mataru salama mampu kijamay.
Itu perintah agama. Asli dena pada ke pemerintah. Ya wa perintah matoko masyarakat ku makada pada lo ku passing. Ya. Jadi dena pajak lo pura-pura ni pas pong ke masyarakat ku sebagai mangkalurahan pada lo ki passing aja tanca ji taukat. Apa itu taukat doi pada akhirnya cik di bawah tu bahayalat tu taukat doi makin pak gerik. Itu situ kau tahu cokdo itu menjadi masalah napuraiki. Jadi makanya tahu riolo iya kau tahu pak cokdo ka purai siseng. Tapi iya kau tahu kan do pak geri siseng. Makanya uang kalinya karebana nigi matu iya kau kata jam ko kantor dene ledanki para KTP. Mega apa buting karya kara. Kamu aja kartu pasit na kaya de pada kai. Ay, ko iya berlaku ya. De halala de pak jay makanya ni ko pasti memang ni. Tapi dengan syarat pakanjaki lampu na to dota. Iya ka mata sabari maka da yang PBK lai passing aja mu mate salalat dai gagay itu. Aja na ki pasti ko temi mate yang passing aja. Iya nalabu na so na dapi waktu nalabu so pas sabaran na mate tahu pak tania corona. Ya. Tanestero. Ya. Tania tekanan darah sirupami agami capu dalena. Tu kunci upanna na lese to dota kwe. Ya, mero mo pu na suci de. Iya mi tu corona isapami aja na lebbal sana sebab syari agama hibsunas jaga kesehatan, jaga yalimu. Tapi kau makada hifsul maut desi satu gaga makada. Ya temi malab balas saya sebab ayah kau malab bangilah saya. Kurang jemaah jaji. Kurang. Ya makada ada nama pasti mati do. Sarang kata bindro pasti mati ni. Sini nama degaga tu hubungan itu sama tegang si bapak singe. Ya. Magai cuma ya pas benenge sesuai mana ngi pasinge si bawa rencana orang yang tabayangkan ni Pak. Iya manu tak beken nang ngi pasing na talumpulang. Tak beken nang ngi pasing na pamendre tarata talumpulang maka mate-mate mui. Apa bedanya? Tapi dana apa ditomangkan dana itu tomangkan yang baca di masyarakat boleh ke pemerintahan supaya itu pemerintah tak tomatot. Dengan syarat apa koro magai ijagai mialewe serikom mangi aja na kan nakila. Kadaki serikom mangi aja na tomate aja na taloh. Mesa impuri pasti na tomate. Sebab dana koro tujuan na. Digala bayana makara kanange takatani masa si rupa mina sabari tana mate aga iro capu dalena dena galen. Adapun kemakareta melasal maka itu sebelum pas sabarat tungat-tungat. Itu rahasianya, Pak. Sini nama sabeke deh. Coba lihat. Wa bario lo batuna nabita digaga ya sepasi. Makanya pada millallau dongi ripong Allah subhanahu wa ta'ala syarikum mangi nalisse ya rigana wunui alene ya passinge pa. Magai Allahu la sahla illa majal tausalan wa anta tajalus naizasi tasalan. De gaga mawatang kupung Allah ta'ala milorangi malomo. Dito gaga allo molomo ya kupung Allah ta'ala milorangi mawatang. Tu yang kamu pimak pakatas silang risesena tau na puji masilang. Ya. Ini rahasianya, Pak. Makanya kare maden talama na corona ni ali na. Lo mungkin birjama. Dengan syarat ya acip-acingnya masker ki ya apa ya tahu de nama danan wata ko namo mani nehati kopi merupa nehati kopi tapi tima masker ka pura me sere naso lo kak buting macara mako baranti maje na timi cawa tahu pakai masker nan makna penuh gincung wah no coba seka tapi makode
Gitu.